осы аптада. Сол жерден оңға бұрылған кезде алдымыздан КамАЗ көлігі шығып қалды. Жанымыз қалды. Егер басқа машиналар болғанда қақтығыс қашып үлгермейтін едік. Сіз маған өзіңіздің бір киіміңізді сыйласаңыз, неге біз сізге сыйламасқа? Ұнатқан сол флешкіңізді берем. Сіздер өтірік берем дейсіздер, осы камера болғанда кетіп қаласыздар қашып ша? Төреғалидің киносымен бір тәжірибе жасап көрдік десең. Бізбен бірге Google Ad жұма күні 7 арнада.